This very thunder arrestor, e get so many type. Okay. So some people dey now, they go use, if you look the material wey I take do am now, they dey call this one copper tape, UK. Okay. That one na industrial earth mask. Okay. So all those rod wey I don put for, na im be industrial earth rod. Okay. Na I use for the house. Okay. So all those one na charcoals. Okay. Industrial salt wey they take dey earth am. Alright, sir. This one na the charcoal. So you still explain why you dey put this charcoal. So those charcoals and the industrial salt na im go make am dey active. Okay. Make all of them link together, dey connected. Okay. When thunder make brrr, e no go near this house at all. That arrestor wey dey up na to roll am. Okay, wey dey up for the roofing. Wey be like cross, yes, sir. You go, na just to rotate, you go roll am give any nearby houses wey no get. Okay, you go make gboa for that side. So if e reach like three to four wey e get around the area, you go give transformer that. Na there you go hear say transformer do gboo. Okay. So you go blow transformer, automatically everything go off. Okay. Na be the reason. Yes, sir. So you follow all here. Na the tape be this one. Okay, I dey come. So na im be this. Okay. So you come follow here. Okay. Follow like this, go come out on top of the roof. Come out on top of the. Yes. So this one na the costless copper tape. Okay. Of the earthing. This one na the original one. Okay. This copper tape, e get three type. Okay. Aluminium dey. Okay. Then copper dey, but this one na pure copper of it. Okay. So with this one now, thunder no dare am come near the electronics of this building. Okay. My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Today na 17 December. So my people, I want to show una thunder arrestor work. So in front of me na the electrical man, na him be this one. So he say he dey do thunder arrestor, thunder arrestor, and we never showcase him work. That's why I come here, come interview am concerning that thunder arrestor wey he dey talk about. So, Oga electrical man, good afternoon. Good afternoon, good evening, sir. So, me wan come interview you. So, my name na Osabonye. What about your name? My name na Engineer Perfect Venture Electrical. So, you go dey show our viewer this thunder arrestor how you take dey install am. Okay, sir. This very thunder arrestor, e get so many type. Okay. So some people dey now, they go use, if you look the material wey I take do am now, they dey call this one copper tape, UK. Okay. That one na industrial earth mask. Okay. So all those rod wey I don put for, na im be industrial earth rod. Okay. Na I use for the house. Okay. So all those one na charcoals. Okay. Industrial salt wey they take dey earth am. So without you no use the original material, okay, take do the arrestor. Okay. You know, you see some people, they will say they put arrestor for house. At the end, if thunder blast, e go destroy all their electronics. Why? Okay. Because they no use the original copper of it. Because this material wey I tell you, so this one, e get three type. Okay. Same thing with that one. That earth rod, e get five type. Okay. So some people now, they no even use this industrial salt. They will use ordinary salt. So e no get how e go fit take dey active. Okay. So this very one now, I use all the whole original materials take do the installation. So I begin to dey pull the things one after the other. Though I don put the earth rod inside, okay, I don put the earth mask. Okay. Then I don chain am with the copper tape. So this copper tape now, e follow here like this. Okay. Go come out for on top the roof. On top of this roof. Roof, yes, sir. Okay. So I'll start from here. Make you dey put am, make our viewers dey see how you dey do am. Because you dey talk say you dey do thunder arrest, thunder arrest, thunder arrest. I no fit tell our viewers say you dey do am. Make you do am, make they see am. All right, sir. This one na the charcoal. So you still explain why you dey put this charcoal. So those charcoals and the industrial salt na im go make am dey active. Okay. Make all of them link together, dey connected. Okay. When thunder make brrr, e no go near this house at all. That arrestor wey dey up na to roll am. Okay, wey dey up for the roofing. Wey be like cross, yes, sir. You go, na just to rotate, you go roll am give any nearby houses wey no get. Okay, you go make gboa for that side. So if e reach like three to four wey get around the area, you go give transformer that. Na there you go hear say transformer do gboo. Okay. So you go blow transformer, automatically everything go off. Okay. Na be the reason. Yes, sir. So this one na the salt, industrial salt. Make the pour am this. This industrial salt no be the one wey dem still dey cook o. No, sir. No, sir. If you look As you come, you say salt. You see the bag, e dey different from the one wey dem take dey cook. Okay. Some another method. Yes, sir. So per bag for this salt na how much? This salt now, this salt dey for 1,500 for one bag. Okay. One dey for 3,500. Okay. One dey for 4,500. But this one na 4,450, 4,500 naira. Okay. For per bag. So the one of 1,000 naira still dey, 1,500 own dey. And it depends on how your money reach. Okay. So that is all about the earthing now. So the thing wey come remain here now, na for us to carry water. Okay. We come put water, everything will come sink together. Then we come put pipe. We come cover am, then we put pipe. Okay. And in case they will know say, in case they wan renew am for after many years. Okay. Because this one no dey rust, na copper. Everything wey I take do am no dey rust. Okay. Na just to dig am, they will put another charcoal and another industrial salt. Okay. If e no dey active again, then the thing go come back to, e go come back to life. Okay. So I'll go show you up now where it from follow. So you follow here, Okay. follow here. So na pipe dey inside here wey we cement. Then you come follow that place so Okay. go up. So I'll take you go show you for up. Okay. All those one are the pipe dem wey we take pipe. Una take pipe, okay. Yeah, so wait, oh, make I follow you, make I no go. So why we dey plaster am so, so that make dem no know where the earth, because that thing dey expensive. Okay. If some electrician know say that kind thing dey, as dem never put door, dem fit come remove am, thief am, go sell am. Okay, that is vandalize or come vandalize am. Vandalize am. Okay. So we go later cover here finish. Why I no cover am finish? Make dem for see am say the thing follow inside pipe. Okay. So na inside here the copper tape follow. Okay. I don't know if you fit zoom am, I still show you for up. So you follow all here. Na the tape be this one. Okay, I dey come. Na im be this. Okay. So you come follow here. Okay. Follow like this, go come out on top of the roof. Come out on the top of the. Yes. So this one na the costliest copper tape Okay. of the earthing. This one na the original one. Okay. This copper tape, e get three type. Okay. Aluminium dey. Okay. Then copper dey, but this one na pure copper of it. Okay. So with this one now, thunder no dare am come near the electronics of this building. Okay. So that is all about the installation of the earth of this house. Okay. So my people, how much it cost the owner for earthing this, for when they earth this very house? Okay, normally now, this very arrestor suppose cost 450,000 naira. So based on say the people wey roof am, they don first put that arrestor one, Okay. and e come from this channel. Okay. So I come do am for the woman, 350,000 for both the material and the workmanship. But I dey been am from my office and they never do that one for up at all at all. The lowest one I fit do and manage na 450,000 naira. Okay. So you quick call your number wey our viewer fit reach you. Okay, the following number wey dem fit reach me for both WhatsApp and call na 070 37 59 79 39. I repeat, 070 37 59 79 39. My second number na 090 56 06 47 33. My people, I greet una for time to dey watch this video.